Ule var. Kuule, kus kohas meil see mäng on? Millist mängu sa nüüd mõtled? No, kalendri järgi kell 2 on. Ma olen siin aerokis, siin pole kedagi. Aa, sa enam meile ei loe siis või? Mina vaatan, meile tuleb mul nii must miljon, et... Aa, sest ma mõtlesin, et sulle ei ole mõtet helistada, kuna sa ju alati loed meile, et see on su peamine suhtluskanal, nagu sa ise oled öelnud. Kell 2 ei ole mingit mängu. Et me ei saa... Aga kuidas sa oled aerokis, kuidas seal väljak on muidu? Siin tuli küll üks suur padukas, aga paistab täitsa normaalne olema. Ah, et väljak on korras, või? No, mina näen küll, jah, aga ma ei tea, kui pehm, ma ei tea, kas siia sisse saab ka minna, või? Sisse saab ainult kaardiga. Jah. Pealt paistab küll enam vähem. Aga ta võib pehme olla muidugi. Ja selles mõttes, et see kate ei ole pehme, kuna tal on vaip all ja seal on hästi peenike liivakiht peal. Ta on põhimõtteliselt nagu kunstmuru, aga natuke rohkem on seal liiva peal. Ja seal ei ole libles, et seal all on lihtsalt vaip. Jah, paistab küll korrad oleva. Aga vihma sajab selle? Just jäi järgi. Okei, aga kui sa pilvi vaatad, kas need liiguvad sinna peale ja see uus sahmakas? Ei liigu, ei tule uus. Ei tule. Selgeks tõmbas praegu. Aha, ma muidu kogu aeg lükkasin, no kell 11 pidi toime esimene mäng täna. Ja siis ma selle jätsin üldse ära ja siis ma nüüd selle sinu ja Marje mängu lükkasin ka. Ja alles 19. peale, kuna ma siin vaatasin, et muidu ei mängi kuidagi välja. Võibolla ma tõmban selle tagasi, kui sinu välja kannatab mängida, ma ei tea, aga siis ma lükkasin poole tunni kaupa kõike neid mänge järjest edas, ma vaatasin, et kui siin arkus sadu lõpeb, et siis umbes pooledise tunni pärast saaks mängida võibolla, aga siin arkus sajab, siin tuli just padukas ja niimoodi on iga tund tulnud. Et mul on, minu juures ei ole nagu, on üks väike vist tuld, et ma ei tea, see vist nagu ka ei tuld, see vihm, mis siin nüüd tabas alus, kui ma siia jõudsin, et ma pean koju helistama, et kas seal sadas või ei sada. No seal ei ole vahet, sest Borissi ei mängi sinu juures. No äkki mängib, ma ei tea. Ja seal me ei saa paari nagu nii teha, see oleks mõtest. No jah. Et küsimus ongi lihtsalt selles, et kas need Tabasalu väljakud taluvad meid või mitte, sest noh, et ega ei tahaks väljakud ära ka lõhkuda. Ei taha küll, jah, aga mul on väga raske öelda. Lompe seal peal ei ole, eks? Ei ole. No neid ei saagi olla. Et ilmselt need väljakud ongi nii tehtud, et põhimõtteliselt saab ka sellise kerge vihmaga mängida. No väga võim, aga kas neid ei rullita, neid midagi ei tehta või? Ei, no seal ei ole midagi rullida sellepärast, et tal on, võibolla sa läbi aia ka näed, seal on nagu selline punutud, nagu ukse matt, selline asja on seal all. Ja mõnest kohast on nagu liiv päris ära tulnud seal eriti kahe väljaku vahel. Ja seal on näha see muster. Et ta tegelikult ei ole siis ikka, nagu liiva väljakaga on... kunstmuru väljak liivaga. Ei, seal ei ole kunstmuru. Ta on nagu... Kujutate, mis kiud see võib olla. Ta on nagu vaip, eks ole. Aga ta on ikkagi selles mõttes liiva väljak, et see liiv on lahtiselt see kõige viimane kiht. Sest muidu liiv on nagu mingisuguse paksema liivakihi peal, eks ole. Et see kord ta on lihtsalt selle matti peal seal. Aga põrge on ka aeglane või kiire või? No Ville kirus seda kogu mäng tunde 15 minuti, mis nad mängisid, et kõige aeglisem väljakust üldse olnud on. Boris servis tale niimoodi, et see palli teine põrge ei oleks tulnud ka üle servikast joone kaks korda. See on super servi, mina tean ka aeglis. Aga teised on kõik kiitnud seda väljakut.
Ja mina mängisin samamoodi Borissi vastu ja ka Pabula tiimpallidega ja oli korras. Kuigi noh, me Borissiga mängisime ja siis oli kuiv. Et eile oli ikkagi niiske see välja. No, ilmselt ta märjaga ikka no, nii nagu liiva väljak ongi, et siis on pehme. Mm-hmm. Okei, okay, aga sa siis nüüd nagu hindad, et seal väljakul võiks täitsa nagu mängida, jah? No mina ei tea, jah. Ma ei saa siia peale astuda, et ma ei... Noh, selles mõttes ei oska öelda, aga... Ega see peale astumine tegelikult seal ei aita ka. Nii palju sa ütleme näed lihtsalt, et seal jäävad jäljed kohe järele. Et kui on kuiv, siis ei jää seal jälgi. Aga kui on selline niiske ilm, siis kohe jäävad jäljed. Aga talle, ta ei saa niimoodi, nii nagu sinu väljaks, ta ei saa sisse vajuda, seal on see vaid palm. Et selles mõttes on ta vist nagu lolli kindlasti tehtud, mulle tundub vähem, et nii. No võib olla. Seal ikka ei saa jää, või? Ei saa. Võib-olla siin silvega natuke üle kõrenda. Asfalt on üleni märg või kuidas seal on? No asfalt on jah märg. Üleni või? No see parkla siin on ikka suur lamp. Uh-huh. Aga parklas on lamp, jah. Okei. Okay. Ühesõnaga me võime siis proovida. See tähendab, et siis ma ajan rahva kokku sinna. No aga aja. Noh, ma ka ei vaatanud meile. Ma oli noh, muud tegemised. Aga mis kell sa jõuad umbes? Või mis kell? Ma jõuaksin ise veerandiks. Okei. Okay. See tähendab, et me saaksime pool alustada 13.30 no. Või 14.30 siis. Noh. Aga ma siis helistan Kaie ootaja. Meil oli, kõigepealt oli meie mäng, eks ole? Siis ma helistan ainult Marjale ja Borissile. Jah. Mm-hmm. Teeme nii. Jah, okei. Okay. Okei. Okay. Ja ma olen siin nüüd poole tunni kaupa vastavalt ilmaoludele lükkanud neid mänge edasi ja ühte sinna üksit mängu tõstnud järgmise reede ja tänase vahet edasi tagasi. Nüüd oleme nii kaugele jõudnud, et Ilmar ei lugenud kirju ja läks kohale juba. Ja kuna ta seal kohal on, siis ma lasin tal selle väljaku üle vaadata. Ta väljakule ei saanud küll astuda, aga talle tundub, et need väljakud kannatavad mängida küll. Ja mulle tundub, et need väljakud on sellise tehnoloogiaga tehtud, et isegi vihmaga saab seal mängida. Sellepärast, et seal ei ole nagu sellist paksu saviliiva kihti, vaid seal on vaip. Ja vaiba peal siis on see kerge liivakiht. Ja no lompe seal peal ei ole ja ei saagi olla, need vajuvad seal kohe ära. Et lihtsalt asi on selles, et seal jäävad jäljed, et kuiva ilmaga jälgi ei jää. No eile niiske ilmaga mängisime ja siis Ville kirus tunde 15 minutit, et palli liigu edasi. Ja samas ma mängisin Borissi vastu kuiva ilmaga ise, siis pall liikus täitsa normaalselt seal. No ma ei tegelikult, ta liikus eile ka normaalselt, aga lihtsalt. Lihtsalt Villal olid vastavad emotsioonid eile. Ja noh, võib-olla lihtsalt tundus, et pall liigub aeglasemalt. Ja noh, nüüd siis on niimoodi, et noh, Helimariga lõpsime kokku, et ajame siis ikkagi rahva kokku sinna ja 14.30 siis alustame. Okei, ma vaatan. Siis ta makab. Jah, okei. Okei, jah. Marjega ei ole probleem, aga Borissiga on nüüd probleem. Ta hakkas sööma ja ütles, et ta jõuaks selle kolmeks. No kolmeks, kaheks. Ei, no jah. Teeme kolmeks. Olen käinud vahepeal kodus ära. Jah, küll, et kelle kolmeks siis alustan. Jah, teeme nii. Ja.
Ja. Puris hakkas just sööma, et ta jook kella kolmeks, et alustame siis kell 15. Okei. Okay. Ja. Puris. Ja Kalver, tähed olis on padu vist. Las olla. Las olla. Okei. Okay. Sest mulle tundub, et Airoki väljakutel saab iga ilmaga mängida, isegi kui padu vihma saab. No jah, aga naised ja mehed on nõus mängima, kui sajab padu vihma. No Illimar ise ütles, et väljak on valmis ja... ja... Väljak võib valmis olla, kas inimesed mängivad sellise padu vihmaga või? No kõik on valmis mängima. Hästi, oled. Jah. Sai natuke joostud ka. Mul on liiga mängu lõpuli kesta ja mul veel teine mäng ootama. Ei saa. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Jälle kyllä viimatti sinu servi. Mä siin kaotasin. Yeah.
siin veel mulle harjutusvõimalus.
Hakkab jälle minu musklite näit üle. Üle musklite näit.
Ma lähen ette. Väga tegev. Kui ma saan, panen ette. Mäkra mängin. Jaa. Oh my god, Anne! Oi! Wow! Ma olen kutsiga.
võimalus taga. Yeah, definitely.